Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, gom así. Tóile aziya eén saiyum de riya 53. Number 3 ma hoódde read, foro. Ego tuáñra manúic dekór, uggúa añçthóle manúic uçér, kessú maincé añçthót dóri táikke, kessú rongor fuththá ainné, kessú añtura ainné, kessú de asé, ziín ainné eriya, iín sombonde hotá hoibó de, añí mobile screen mazé no añçáile séppa tuáñrare gura dehá no farir, leká dhoóñr dhoóñr gorí dehái de eriya, tuáñrattú dekíte asán óibou, tuáñra kitabottu sóbi sóbi saái loiba de eriya. Ubaya said, Ubayaye hoiyé, children, fuain ókkol. Ubayaye hoiyé de, fuain ókkol. There is a hole, asé uggúa hana, in the roof of our house, añárar góror salor mazé. Keén hoiyé de? Fuain ókkol, there is a hole, asé uggúa hana, in the roof of our house, añárar góror salor mazé. Tóile Ubayaye hoódde, I am going, añí zair, to mend it, íbaré naçi dibollá. Mend mani naçi don, it mani hana íbaré eriya. Añí zair naçi dibollá hana íbaré. Will you help me? Tuáñra añáre modot gorí faribá né? Please, meherbani gorí. Tóile Ubayaye de asé yían modot sailó de eriya. Tóile fuainde hoódde, the children said, fuainde hoiló, yes, ói, ói, añára tuáñrare modot, añára de asé tuáñre modot goijjúm hoiló de eriya. Ala fuaindóre de asé añárar, añára mani ki ki añára biyan de asé añárar de alaya. Ubaya said, Ubayaye hoiyé, Shosho, hey Shosho, will you bring me a ladder? Tui aní faribí né añálla ekkán añçthó? Bring mani anon, me mani añálla, a ladder mani ekkán añçthó. Tóile Shosho, hey Shosho, will you bring me a ladder? Tui ekkán añálla añçthó aní faribí né? Ítar ekkán aráiya ham. Ala e re hoór, e, e, o, e, e hoiló de eriya. Will you bring me, tui aní faribí né añálla, a tin of red paint, uggúa lal rongor kuttha, red paint mani lal rong, tin mani kuttha, foñth eriya. Tui aní faribí né añálla uggúa lal rongor kuttha? Ala Zozoré hoór, hey Zozo, will you bring me, tui aní faribí né añálla, a hammer, uggúa añtura? Ítar ekkán aráilo. Yá Suemiyaré hoór, hey Suemiya, will you go, tui zai faribí né, to the shop, kiyór mazé, duanor mazé, shop hoóde ki duan. Suemiyaré ki hoiyé de, will you go, tui zai faribí né, to the shop, duanor mazé, and buy, ar kini faribí né, buy mani kinon, ar kini faribí né, me, añálla buli, a packet of nails, a packet zoloi, mani uggúa zoloir packet kini faribí né hoiyé de eriya. Tar ki hoiyé de, e Suemiya, tui duanot zai faribí né, ar kini faribí né añálla, a packet of nails, uggúa zoloir packet. Ar ítara zare zare ziyán ziyán aráiya yían loi aiccí. Aññí mottor hoódde, I am going to climb, I am going, añí zair, to climb, uçíbolla, to climb up, uçíbolla, the ladder, kiyór mazé, añçthór mazé. Shosho, hey Shosho, will you hold, tui dóri tái faribí né, the ladder, añçthógan, please, meherbani gorí. Tóile, this is hard work, yián óilde hard work, dóra ham. Hard work mani dóra ham. Is not it, noó né ki? Íte ki hoiyé, yián dóra ham. Is not it, noó né ki? Mani yián dóra ham noó né ki hoiló de eriya. I am tired, añí óran ói giyói. Yes, ói, said the children, fuaindíne hoiló. We are tired too, añára yó óran ói giyói. Ekkán hoóde answer the question, juab do sual, iínoré hoóra. Where was the hole? Hana uwá hoçé accíl? Tóile íba juab lekíba de, the hole was in the roof of their house. Añí gare ziyán forir híyan lekí diba de. Juab fúnile lekíba de, eçé hoódde hana uwá hoçé accíl. Juab lekíba de, the hole was in the roof of their house. Hana uwá accíl de ítarar góror salor mazé. Who brought the ladder? Añçthógan hone ainné? Eçé añçthó aníbolla haré hoiyé de? Añçthó aintó hoiyé de ki aré Shosho riya. Tóile Shosho brought the ladder. Who haçi diyóre juabor mazé Shosho namman lekí diyóre brought the ladder yián lekí di faribá. Shosho ainné añçthógan. Who brought the tin of paint? Hone ainné rongor kuttha? Hone ainné hoiyé? Ei hollaya, ei none, ei ar ei zon rongor kuttha laya. Lal rong hoiyé noó. Tóile hone ainné rongor kuttha hoiyé. Tóile bana juabor mazé ki lekíba de? Who gán haçi diyóre, A brought the tin of paint. A ainné rongor kuttha. Yá hoódde, what is the color of the paint? Rongor kolar hoilla accíl. Rong, mani rongor de asé, rong hoilla accíl. Ín rong ainnúa, ín rong hoilla accíl. Tóile lal hoiyé de no né? Endilla lekíba, the color of the paint is. Ente de, zuab foiddá laiya, the color of the paint lekíyore, is or last ot lekíyore, red lekí diba. Tóile the color of the paint is red. Rongor kalar accíl de lal. Who brought the hammer? Hone ainné atura? Eçé atura anibolla hare hoiyé de? Zozo re hoiyé de. Tóile who haçi diyóre yar mazé, Zozo brought the hammer. Zozo ainné atura. Who went, hone gil, to the shop, duanot? Tóile hone gil de Suemiya follaya, Suemiyare zaibolla hoil diya. Tóile imá Suemiya gán lekí diyóre went to the shop yián lekí diba juabot. Suemiya went, Suemiya gil to the shop, duanot. Who bought, hone kinné, a packet of nails, ek packet zoloi? Óde Suemiya riya. Who zuab lekíba de, who haçi diyóre juabor mazé Suemiya bought, Suemiyaye kinné a packet of nails, uggúa zoloir packet. Who held the ladder? Hone dóijjil añtthógan? Añtthó de asé dóribolla hoiyé de, Zozo will you hold the ladder hoiyé de, tóile Zozo ri. Eçé hoódde who held the ladder, hone dóijjil añtthógan? Tóile zuab lekíba de Zozo held. Mane who haçi diyóre zuabor mazé Zozo lambár lekí diyóre yián gura lekí diba de riya. Zozo held the ladder. Zozoye dóijjil añtthógan. Who was tired? Hone óran ói gil goi? Tóile óran óiye de hone? I am tired hoiyé de no, Ubaiya riya. E Ubaiya yián lekí diba de riya. Tóile Ubaiya was tired. Who haçi diyóre zuab lekíba de, yián borabor diba, lambár lekí diba. Ubaiya was tired. Ubaiya ói gil goi óran. Te acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.